O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non amat ke neli kedo abang ke ladak ke Vophong Milik arong pu ta pu. Jasemet Langlokso athoi lo. Lapu le dam ke ilitum ke Langlokso Samelangso lo. Dei? Samelangso lo, Langlokso, ha, Langlokso, Middle Langlokso pen vangchot pute dak ke Vophong Milik arong lo. Dak Vophong Milik arong ameka kesar amen koson mele? Akehai Bura Sing Teron alangli labangso pirthe pen avelo. Sitame asarpi pen asopo, mate ahem asor pen asopo dolang. Asopo amen abang ta Rensing Milik alangli, sitame hem patirpi nangji pulo alangli si hem ton pen kelang chari pon nangji pulo sitame ning duklo. Apo avedet pusitame alangli si hem langdun non abang ke sarpi abang si alang kekri apot sitame an arisomar aphan ta chelang nangkoklo. Che, arisomar aphan chelang nangkok athepi abang ke Rensing Milik sitame penang aningkan pen alangli paralyze akeso longlok amatsi ke keduk thektik keboi thektiklo. Alangli. Oh. Kardom. Kardom, kardom. Apo akeng abang koson lo? Oh, neli keng mane ke lapu nang ke kekur karjap abang en-edet ayan lo ho. Oh. Kekur abang vunglap system. Vunglap system adi. Oh. Kopi yang kaba. Dam ta aku si dam ya. Halaso ahut merak rang ko bor-idun an-e ma artho abang nang ke tanglap lo, chivunglap lo. Laso mo pu vung ta un-e lo. Un-e ayan lo. Ke jo kejong ta un-e thang ta un-e lo pupu ta la neli ri ta son ta thak lo. Tekok ikjok ayan lo. La hong thang la sang thang la si lo la neli ri ar-e hong det lo pini. Nangli ko-an nangdeng si charli la? Kecharli abang class 5 vet la. Class 5. Nangli arta non ko-an do to? Arta abang 25. 25. 25. 25 dei. Ke hem hem mama lo do? Hem abang ke neli pai pen banghini vet la. Banghini vet la? Banghini vet la. Neli pai pen banghini si si banghini si do. Ke neli pu kanya vet la ya lo se pu kan ke. Ke nangli ingjir ta avelo? Neli ingjir ta avelo, mane oh, ingjir. Do kedo tame achor lo. Achor lo. Chiri lap dang. Pu pum ke nangli no ya? Oi, pu pum vet. Hem nangpaklang ponpo tangte? Dah. Koson lo kedam ke? Kedam lapusi arkum rok ayan lo. Lapusi arkum rok. Oh, to koson lo kedam. Lapusi kedam dam lo la. Lapusi ber pon, la, la. Oh, lapusi ber pon nangpo ya? Yo, lasonsi alangli kedam dam jo. Kekur karjap abang en-e. Oh. La ri hong vet le? La hong vet lo. Oh. Nang ok le dam kita. Lasonsi ari hong vet lo alangli jo. La ke Rensing ahem lo. La keron ahem sitame tangte lang bo. Tangte lang. Laso keron ahem ta lang ha. Penang an ningkan dolo bo. Oh, ningkan isi dolo pai. Ningkan isi dolo keron ahem ta jo. Kedo kelang ahem pu. Keron ahem sorkar pen sitame la ta patangte lang. Lasi nelitum abang ke lahai ta lang charidun nang athepi ke lalo. Keduk thektik binong lo mati lake. Lasi lason ahem jongsi pilo pulote kim peserak rak nangpo, contractor atum sitame chelang un-e, tema keduk thektik atum pulote. Non ma ningkan isi dolo lapusi ingchin nahok roi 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 lo, ke jo. Pu inglong, pu ke inglong ni sengkang pirbi side lo, havar ta langme-o. Pen alanglitum ke la toku arvo pulo. Kalang, toku arvo. Toku arvo si. Koson lo. La nangtum hem lo dei. Lapu abang ke girja. Oh, lapu girja abang lo dei. Lapu ke. Oh. Wow. Oh, nangli hem lo dei. Kalang lo. Oh. Ahem lang, paklang tha. Oh. Oh. Doro. Paklang lo. Rensing akeso aphuthak le ilitum chethan damlo nang. Alangli class 5 ne 4 ne halaso ahut ke ladak ke Langlokso havar ke mission school ave pu amatsi ke Tarabasa lo pacharlidun nang pusi dak asarbura hai abang toidunlo. Sitame haladak alang ta lathu achidar ta lang pina apot sok pini kerotdun ta aning hang. Hidi langbung langter ke chelemdun pu jirpo jirpi atum pen inglong karludun, thengpi thengphang karludun. Aning hang chidar ta ahutsi kopu pane la sok kerotdun pu amat Nokekrangsu si pu siri lutlo. Amat laso Nokekrangsu siri lut amatsi ke septic tong mandet one, kopi tong son one, la keroi asin ana dolang jo. Amatsi ke hala cherot phur abang ke susider asonlo, avi ta jangring an cholang. Amat ke penang ansi chelanglo, Ronghang doctor along ta chelang damlo pu mon di. Chelang. Ke Ronghang doctor biji injection pipiklo, sitame koson nang mandet ne, kopi tong side effect lo ne, mate wrong treatment lo ne chindetlo, sitame laso so, non abang ke laso so pu nangkoklo, athema non abang arta dolo, 25 an dolo di. Dolo. Ta bihek angko alam le, sitame bihek pen laso so aphan langdun pame longledet amatsi, non abang ke jo. Ari anta non abang ke mesen oso amahang kethek pen ta ingtang kring oso school pacharlidun class 5 anlo pulote nangli mot thena muthe alas. Nokekrangsu lo ko amatsi ke wrong treatment ne koson ja ne ma laso so polio ason si aphi abang nangcheplangdetlo mate paralysis ason si nang. Non abang akeng honghap laplo, ari honghap laplo. Non ke nang laso ari ta akam abang avelo, non ke puta rung ta un-elo, ingtang hetlo jo. Ingtang hetlo. Ari ta dak pen ta pining chinsi thon het nang nanglo. Lapu ke apai lo, apai pen le lamthe si arju nang. Pai kosonlo laso so, laso. Ningje noi, dak kelang nangnelo. Pu camera aphan le lang. Camera aphan ha pu le lang. Ningje noi, kai ningje son. La ne keso apot than nai pu. Ne keso apot than nai pu. Acha. Ase pathe noi. Ase pathe tang. Karbasa si kodun ho sokoror ma keng kuchurot ek aman ke. Ane lo hidi selen ta, iban ke pidai, ne medet lo nang pidai. Nakeng dam thek det lo honghap laplo. Kopusi nakeng padam thek ma pu. An bang ta, hidi lo det lo. Lalo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu abang ke lalo, mane keduk thektik pusitame keduk alogot si non abang ke pu pumvet, ke pu pumvet ke non ke sarpi kekri apor ke sarpi aphansi, apai aphansi chelang nangji, mate hem rit chelang nangji arta si non abang ke asarpi abang si hajira chodam to chot. Sarpi abang ya mek tha rano de helo piklo, kopi ha, kopilo, pupu. Ano ta avelo, ano ta. Ano ta helo piklo, mek ta theklonglelo, hisap rimle mek ta. Kan hajira dampo, hem akam suklem atheng alang ta, suklempo. Klem dam detlo, subor iloklo. Ke la naji dam ta ya keng dam thekdetlo. Isu pen amatsi, keng dam thekdetlo. Lalo lasi ingjinso memelo athema keduk keboi chot kali lang non abang ke laso so si apai ahem ari chelang nangji arta si non abang ke laso so laso akeng honghap lap ari honghap lap ajoine si non abang kesung thektik. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu dam angtung abang ke lalo. Ahem nangpichit ta ningkan isi soselo, laso ahem ta sorkar pen laso ahem ta non puta tangte. Pu hop tekang roi roi ingchin hop tekang roi roi ma lasonsi. Lasi la ta rong asor nangkerap ahem lo, idon ano la kimpi ahem lo, la ta hon ding ot lo, laso he anu jok teneng suneng tudun kukrui lo, hai tudun kukrui lo, kalu chulap lo, arpong dai ave pin lo jo ho. Laso ahem ta rong asor atum si kipi ta ho. Rong asor atum si don eno si kecherap lo. La rui ke li lo ma. Oh, pai, pai thelang, thelang te. Non ne la Rensing pen le chingki thu nang te Rensing. Pu nang kesung thektik lo, netum abang ke thang nangcherap thektik sitame netum ke la birta pen un-an ke pachetakji aphan bor-ipo sitame nanghin pen abang. Jasemet non ke Karbi Anglong Autonomous Council ke BJP sorkar lo. BJP sorkar lo pulote dak a-CEM abang Doctor Tuliram Ronghang lo. Kalang. Pulote nanghin pen abang, nang kesung thektik keboi thektik. Non nang disability a-scheme pini ne kopi pisi doma. Lahai aputhak nang kopilo ningjeji? Non isi abang ke neli lalo, mane ke lapulo non laso keng kame kethur karjap ta un-e, mane ke Pini pini hospital lapuson mission hospital ason mane si nangkelangji aphan lapuson nanglang ponte pusi neli ahin pen abangke nangli kechun ningri dun ahisap lo. Pen ahem rit tame lapuson do thai ave, ne hem ta lapuson bang rong asor atum aphan, rong asar aphan chingki pensi rong asar atum si nangkerap lapuson lo hem tame emena ta choklem det chodam ke lapuson ya lo hem tame. Lasi council pen kethe ding atum jasemet CM ahin pen. Oh, la kalang la non CM akehai alangli tame neliphan non laso nangtheklong pen mane ke nanglang pen nangrap te koyat lo. Lalo alanglitum kesung thektik lasi sarbura ta avelo lapen achiklepo pu ta avelo, alangli inutvet lo. Lapen sarpi ta anke non kekri apor amek ave ano ave. Lasi pu cameraman thurit la, lapu akeng ari pak bang thayo camera. La ari mokha ta lalo, ari ta kalang lo. Dak arepi tame nangchon adim lo halaso. Arepi ta nangchon, mena si nangchon lun lun dan. Mena si nangchon lun lun dan lo. Lahai ke amek angphrang apot lo. Ke lahai keng artho abangke penang ana ningkan abosor dolo masi artho chivung het lo, non abangke sartho chipriji aphan bang un-edet lo, kapheyong dakji aphan, kengkam kachijorji aphan bang un-edet ayan lo. La neli kenghong ni ta hengno lo, ke la neli ri ta hengno lo. Matro la ar-e hong vet lo, kimi ke lapu arkum rok si kedam dam ayan lo. La hong hong he la dau la e hong vet lo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sami kipu dam angtung abang lalo. To kesung keduk kelak atum abang anuttin adontin ta ilitum rap lap un-elo. Sitame kesung thektik, keboi thektik, ahokpet akesung pulote alanglitum ta inut lo athema. Hem jongsi inut bak ke kelang abang do nangji, athema non ke inut bak kelang kangtang kring kavedet ajoine, non ke alangli pinso pute alangli inutvet lo. Ke pinso pu ta alang ta pinso pu nak lo athema keng ari hong hap lap pute kedam anta un-e pute alangli kopi bidi pensi kerengpo. Pen non asarpi hai ta anu ta avelo, amek ta chechar chelo pulote kesarpi thektik lo. Pulote laso hem ke arnivang komatsi kachesong ipilo. Lasi keduk chot ta kailo, keduk apor si keduk lo alanglitum kesung apor kesung. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council scheme kaprek kaprek scheme do, disability scheme atum aphan ta penang ana kerap dolo. Lasi alanglitum aphan pine microfinance pen sitame, pine loan lan pen sitame kulat isi bak pachompuji aphansi choningrilo lapen labangso keso aphan ke arap pi nani kesan adim doctor non ke dopik, arap pi doctor dopik. Lahai hui along paklang ponlo pulote sitame tangka maha ke dure thektik lo. Lasi ladak local MAC lo, Raju Tisso kehai alangli ke dak chairman lo. Lasi alangli sitame lahai chelangdun asonte lalo. Lasi kejutsi pini puthui nang ma. La loni abang ke, non abang ke, isi abang ke nanglang pon non, abang lo mane nangrap non, abang lo non laso keso pen neli tame, dak tame klemdam abang ave, neli le pini ne ta avelo, ke non ke, non neli pai pen nelitum piso so banghini vet lapuson lo yo. Ke ini ke laso akeng la kadokave kethur karjapji aphan, kengkam kachijor unji aphan laso abang nanglang ponte pu ya lo la arthu. Hai hai laso kachivung her apot nanglang ponte pulo. Ini neli kachematha dam ta meji, wa asonsi neli non ini kachelang dam, kachethek dam lo. Ahok lo, alangphan ke isi choro kangtung abang lo. Aning abang ke ingtangkring. Neli meji mo, neli si meji pu. All is well, ready. Labangso abang kaita positive isi response dolang. Lasi choro lo, lason response si donangpo. Sudet pusitame alangli bor-i nangpo, amena ta bor-i nangji. Lasi laso ke bor-i lo vat ilitum council asor, mate CM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangliphan langpon asonte ansose mesenji lale lalo. Lasi Rensing ta sudet pusitame di disability mate akeng honghap lap, ari honghap lap pusitame, alangli ke lun ta lunlun. Amena ke lun ke tokthekthe, sitame bang lun ta lunlun. Lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan di, alangli pen sitame lun arjupon nang. Aning ilitum rungpon nangji, athema alanglitum kesung thektik, lasi alangli pen le lun arjupon nang. To Rensing te korte nang pen lun. Hai. Arnam alun kechengsi. Arnam alun. Apai han ta tuli ponnon. Oh, pa. Thek thek. Oh. Pen nang de. Oh. Se pathet chano. Kangjinso pen kachohang alam, Nelitum nangji jakong horam. Keme akam si nelitum klemverji. Apai do ma? Rap apai kangthir nangliphan chohangji. Ne labang ke primary aphan na Oh, chinilo. Jadi. Okay. Labang ke, anke lapu kaprek. Ke pini alun, hai hai dolang, Arnam alun do. Oh, alun na. Pini Arnam alun do no? Arnam alun hadi. Ekapivirdetji puke, Hemphu ke aning hanghe, papun suri le do tame, lasi diya kaike. Arjutha Hemphu ase, no chedentha alangli se, alangli ehang kong kaike, vangnon dak ne longle. Ahok lo di, ilitum ke pirthe kevanglo pulote, ilitum Arnam kereng pulote pai pulo, lapen ke ilitum Arnam aphan ilitum kekroi, ti monit aning anuttin ta kekroi ke kaprek kaprek sitame Arnam pulote, Arnam aphan ilitum kechiki, di non ichethe vangbong ta Arnam ajoine lo, ehem erit longle phelang, di pirthe non asitin ahormu sitame nangreng-et, kedo kethak pusitame Arnam ajakong pen lo, itum inghun punon, arve punon, di chiklo longso punon, asitin sitame Arnam si kasomse saidelo, mate Arnam asristi lo. Lasi Arnam aphan alanglitum kekroi pen Arnam aphansi kaiketa alanglitum ke ardom ardi pen chiki pensi aning chepathe ponbomlo. Lasi chorolo, Rensing, lapuson le Arnam aphan kroibom moi lapen Arnam kardom ahut nelitum aphan sitame. Kalang, kalang, sir. Ahut ada ke nangkardom pipon noi, lasi choro parlo. Non mat ke Karbi Anglong Live pen Bikrom Teron, Langlokso.